9 xa suab lus Hmoob nyob teb chaws Laus, tshaj tawm nyob tuam ceeb Vias Cas. Ib hnub peb hais ob zaug, thaum sawv ntxov 5 sij txog 5 sij nrab, thaum tav su 13 sij txog 14 sij. Tshaj tawm ntawm tshooj AM ncua nrab 567 kilohertz los yog 580 mev, ncua lus 6130 kilohertz los yog 49 mev. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov mloog hmov tshua, tos txais sawv daws los mloog rau ntu xov tooj cua hais xov xwm nyob tuam ceeb Vias Cas. Los sib ntsib hnub no yog hnub tim 27 lub 10 hli xyoo 2025, txwm rau lub 12 hlis ntuj xiab 6 rau hnub no lawm. Kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws pom tau hais tias niaj hnub tam sim no niam txiv zej tsoom tej nplej liaj nplej teb kuj siav daj vwj vog rau txhua txhia thaj tsam. Ntseeg hais tias sawv daws yuav sib cog tsiaj npob ntws rau kev hlais sau tej qoob loo los cia rau vaj hauv tsev txhawm rau tau noj thiab ho muag ua khoom lag luam tsis peev nyiaj los pab rau lub cuab yim neeg. Mus ua ke nraim rau kev hlais sau tej qoob loo nyob rau niaj hnub tam sim no, kuj yog lub caij ntuj no tuaj lawm, sawv daws yuav tau sib cog txuag pov hwm lub dag zog kom zam dhau kev muaj mob khaub thuas, tseem ceeb yog cov xeev nyob rau yav qaum teb uas muaj huab cua no txias. Li ntawd los sib ntsib hnub no yuav muaj xov xwm tseem ceeb hauv teb chaws coj los tshaj rau sawv daws tau mloog. Txij no mus peb sib cog los soj qab mloog tau. Tuam thawj teb chaws Laus mus koom rau phib thi sau npe cog lus xum thib xam nyas oo kas xab hab pab xav xaj, hais txog kev hais daws, hais txog kam tiv thaiv kev kub ntxhov fab fais npws thiab rooj ncauj lug xam kus lab dab siab. Raws li ntawv luam Vias Cas Maij sau tias hnub tim 25 txog rau hnub tim 26 lub 10 hli xyoo 2025 no, nyob tuam ceeb Has Noij ntawm teb chaws Viaj Nam, yawg Thoos Lus Xis Xub Lis tuam thawj teb chaws Laus tau coj qhab nab phub thees qib siab ntawm Laus mus koom rau phib thi sau npe cog lus xum thib xam nyas oo kas xab hab pab xav xaj, hais txog kam tiv thaiv kev kub ntxhov fab fais npws thiab rooj ncauj lug xam kus lab dab siab. Phib thi sau npe hais los tsa sawv uas yog ua thawj ntawm yawg Lwm Kws, tuam thawj teb chaws Viaj Nam, thiab yawg Antonio Guterres, le kham thib kas loj oo kas xab hab pab xav xaj lossis xab hab pab xav xaj. Nyob rau hauv phib thi, yawg tuam thawj teb chaws Viaj Nam tau qhia rau pom txog kev tseem ceeb ntawm xum thib xam nyas oo kas xab hab pab xav xaj, hais txog kam tiv thaiv kev kub ntxhov fab fais npws, uas phiab yeej pom txog kev sib hlub sib pab kev koom thoob zeej ua ke ntawm txhia lub teb chaws xab mas xis oo kas xab hab pab xav xaj hauv kev tsim txheej xwm puav vij fab fais npws uas muaj kev tso siab, muaj kev thaj yeeb thiab siv tau txais txiaj ntsig fab kev txhim kho yam ntev dhawv, txuag pov hwm tau kev tso siab fab fais npws zoo ib yam nkaus pov puag am naj ab thib pab tais thiab txiaj ntsig heej xaj uas mus nrog nraim rau kev txhim kho hom ntev dhawv. Li ntawd thiaj nqua hu kom muaj kev tuav tswj zoo, yog lab npov muaj kev tso siab thiab tuaj yeem ntseeg tau. Phib thi sau npe cog lus uas tsa sawv nyob rau teb chaws Viaj Nam zaum no muaj ntau tshaj 110 lub teb chaws tuaj koom. Sij hawm no muaj 63 lub teb chaws thiab xab hab phaj Europe tau sau npe cog lus sib koom rau xum thib xam nyas hais los, uas yog phiab yeej pom txog kev cia siab ntawm voos qhab nab nyaj xam kus hauv kev sib koom tes txhawm rau txwv txiav thiab tiv thaiv kev kub ntxhov fab fais npws. Nyob rau hauv phib thi no, yawg Phum Ej Vib Lais Lab Kham Foos, lwm thawj pwm tsav, pwm tsav hauv hwm tsav pov hwm kev nyab xeeb, tau sawv cev tam tsoom fwv laus sau npe cog lus xum thib xam nyas hais los, nrog rau muaj lus pom rau rooj ncauj lug qib siab uas tau phiab yeej hlo qhua ntxhia rau tsoom fwv Viaj Nam uas yog ua tswv cuab los mus tas li rau npob ntws haj xum thib xam nyas tsab no, uas yog tau pib txij xyoo 2019 los, nrog rau ua tswv cuab tsa phib thi sau npe cog lus uas yog ua cuab yeej rau fab kev cai lij choj xam kus, txhawm rau tiv thaiv aj xab nyas kam lossis kev kub ntxhov fab fais npws. Teeb meem hais los yog kev phib xuj kom pom txog kev ntseeg siab ntawm voos qhab nab nyaj xam kus uas muaj rau cov teb chaws phooj ywg ASEAN, kom raug raws nyuj thab xaj hais txog kev hloov tig los mus ua digital ntawm phaj phwb, thiab phiaj yeej kom pom txog kev txiav txim siab sib koom ua ke ntawm voos qhab nab nyaj xam kus hauv kev txhawb nqa kam siv technology qhob mus xov xwm thiab kas xwm xam uas muaj kev tso siab, txhawm rau siv rau kam txhim kho xej thab kiv sim neej, nrog rau sib koom txwv txiav kev kub ntxhov fab fiber, lav ntxhia kev ruaj khov ntawm txhia lub teb chaws nyob rau phaj phwb thiab hauv qab ntuj. Kev mus koom rau phib thi sau npe cog lus xum thib xam nyas xab hab pab xav xaj hais txog kam tiv thaiv kev kub ntxhov fab fiber thiab rooj ncauj lug xam kus lab dab siab ntawm kam tsav coj qib siab nyob rau hauv teb chaws Laus zaum no, yog phiaj yeej pom txog kev sib sab laj ua ke fab kas moos, txhawm rau tsim phwb tham fab kev cai lij choj uas tseem ceeb, txhawm kom lav ntxhia rau kev siv technology qhob mus xov xwm thiab kas xwm xam, siv tau txais txiaj ntsig zoo rau fab xej thab kiv kev lag luam, kev nqis peev, txhawb nqa kev ntoj ncig, thiab lav ntxhia kev tso siab rau niam txiv zej tsoom. Ua ke no kuj tseem yog kam txhawb nqa kev tseem ceeb ntawm lub luag hauj lwm hloov tig los mus ua digital, uas yog ib lub luag hauj lwm nyob rau npu lib mab xiv heej xaj, txhawm rau kev txhim kho xej thab kiv sim neej thiab tau raws lub hom phiaj ntawm kev txhim kho hom ntev dhawv, xam mus txog rau kam tsim txheej xwm puav vij uas muaj kev tso siab los ntawm kev kub ntxhov fab fiber. Hais txog teb chaws Laus yog ib lub teb chaws nyob rau txhia lub teb chaws xab mas xiv oo kas xab hab pab xav xaj uas tau sau npe cog lus rau tsab xum thib xam nyas no, yuav yog phwb tham tseem ceeb rau kam tsim thiab hloov kho txhia laj npiaj kas thiab kev cai lij choj nyob rau hauv teb chaws kom raug txhawm rau txhawb nqa qhov kev sib koom tes lab dab phaj phwb thiab xam kus, tsis ntsees kom tuaj yeem pov puag tau xiv txiaj ntsig uas raug ncaj ncees ntawm niam txiv zej tsoom laus tawm ntawm txoj kev tsis zoo fab fiber. Seem ntawm kev mus koom rau phib thi sau npe cog lus thiab koom rau rooj ncauj lug lab dab siab lawm, yawg Thooj Lus Xis Xub Lis, le qhas thib kas loj tuam thawj teb chaws, kuj tseem tau mus ntsib nrog rau yawg Tô Lwm, le qhas thib kas loj qhab nab npaum li has ngas peev txwm nrab phas koos mus niv Viaj Nam, txhawm rau sib cog nthuav txav thiab tuav ruaj kev sib fim sib raug zoo, kev sib hlub sib pab hom tshwj xeeb, thiab sib koom tes txhua fab ntawm ob phav ob lav thiab niam txiv zej tsoom ob lub teb chaws Laus Viaj Nam uas keev muaj keeb kwm zoo los lawm ntev, kom suav hnub nkag mus rau ncua tob thiab tawg paj txi txiv tuaj tsis tseg. Ua ke no kam tsav coj qib siab ntawm Laus kuj tseem tau sib ntsib ob tog nrog rau tsoom thawj coj ntawm txhia lub teb chaws uas tuaj koom rau phib thi hais los, txhawm rau sib hloov kev paub hais txog kam teeb tsa leg ua lub luag hauj lwm, lav ntxhia kev tso siab fab fiber. Ua ke ntawd nyob rau hnub tim 24 lub 10 hli xyoo 2025 no, nyob chav hais kam koom xwm thawj pwm tsav teb chaws Viaj Nam, yawg Thooj Lus Xis Xub Lis, le qhas thib kas loj tuam thawj teb chaws Laus nrog rau qhab nab, kuj tau sib ntsib ob tog nrog rau yawg Fab Mib Cim, thawj pwm tsav teb chaws Viaj Nam thiab qhab nab, txhawm rau sib cog nthuav txav thiab tuav ruaj kev sib fim sib raug zoo, kev sib hlub sib pab hom tshwj xeeb, thiab kev sib koom tes txhua fab ntawm ob phav ob lav thiab niam txiv zej tsoom ob lub teb chaws Laus Viaj Nam uas yog keev muaj keeb kwm zoo los lawm ntev kom suav hnub zoo zuj zus tuaj tsis tseg. Kev cab kas mus kev txhawm rau kev nkaum paj nkaum nruas hnub has thab kas heej xaj Laus. Pawg txhawb nqa cub lab vib xas hab kib hom me hom nrab hauv hwm tsav ub xas hab kas thiab kev lag luam tau tsa kev cab kas mus kev txhawm rau kev nkaum paj nkaum nruas hnub has thab kas heej xaj Laus tig los puv yeej 27 xyoo, uas yog suav tab txij li hnub tim 1 lub 11 hlis xyoo 1998 txog rau hnub tim 1 lub 11 hlis xyoo 2025. Koom Txoos hais los no tsa sawv nyob rau hnub tim 25 lub 10 hlis xyoo 2025 nyob rau ntawm Pab Tus Xais uas yog muaj yawg Xab Lwm Xais Kum Maj Xib lwm thawj pwm tsav, muaj phauj Pab Nas Lis Xim Xu Lis siab niam teej cuab ntawm tuam thawj teb chaws, nrog rau Cov uas muaj feem xyuam sawv daws kuj tau tuaj koom nyob rau koom txoos zaum no. Nyob rau no yawg Mab Laim Thoos Kus Mab Xib, pwm tsav hauv hwm tsav ub xav kam thiab kev lag luam kuj tau hais tias koom txoos nyob rau zaum no tsa los txhawm rau kev nqaum paj nqaum nruas hnub Hav Thab Kas Heej Xaj Laus uas yog hnub tim 1 lub 11 hlis. Nws muaj txiaj ntsig tseem ceeb txhawm rau phiaj yeeg thiab txhawb tshoom txog rau koob meej hwj chim ntawm hnub Hav Thab Kas Heej Xaj Laus, kev yog feem xes thab kiv thiab kev txais ua lub luag hauj lwm hais txog rau kev txuag pov hwm, kev phiaj yeeg pom txog rau txuj ci kev cai dab qhuas zoo ntawm yus lub teb chaws. Nrog rau no los kuj yog txhawm rau kev txhim kho kev ua lub luag hauj lwm, txhawm rau kom muaj kev loj hlob nthuav txav hmoov lawm tom ntej yam tsis tseg ncua. Nyob rau hnub tim 1 lub 11 hlis yog hnub Hav Thab Kas Heej Xaj Laus, vim Hav Thab Kas yog ib yam xis lab pab heej xaj hais txog kev txhim kho phab qauv tes zoo los mus rau kev ua neej nyob, hauj lwm rau neeg ua, thiab kuj yog nthuav txav txhawb tshoom kev ua lub luag hauj lwm mus nrog nraim rau phab kev ntoj ncig, phab txuj ci kev cai dab qhuas, phab xes thab kiv kom nyob ntev dhawv hmoov lawm yav tom ntej. Ua ke no hais txog kev ua lub luag hauj lwm, hais txog ntawm phab Hav Thab Kas qauv tes zoo, yuav tau sib cog txuag pov hwm thiab yuav tau siv laj lim tswv yim, muaj kev sib hloov kev paub ua ke, txhawm rau ua li cas kom muaj nuj nqis tshaj qhov qub hmoov lawm yav tom ntej, mus nrog nraim rau kom tau sib txig sib luag nrog rau xam koos, thiab yog ib yam khoom lag luam hauv peb teb chaws Laus uas muaj nuj nqis, thiab yog peb teej peb tug yuav tau sib cog txuag pov hwm txhawb tshoom kom nyob ntev dhawv mus tom ntej. Khab nab khos xab nas ntu qhia peev xwm nrab phaj cob txais hauj lwm ib yam li thawj pawg thiab thiaj thauj koom los yog sib txig koom. Raws li ntawv luam zej tsoom sau tias khab nab khos xab nas ntu qhia peev xwm nrab phaj tau tsa phib thi cob txais hauj lwm ib yam li thawj pawg thiab thiaj thauj koom los yog sib txig koom tus qub thiab tus tshiab nyob rau hauv khab nab khos xab nas ntu qhia peev xwm nrab phaj. Ua phib thi hais los tau tsa sawv rau hnub tim 24 lub 10 hli no nyob tsev xab moos xoom loj ntawm khab nab khos xab nas ntu qhia peev xwm nrab phaj, ua thawj ntawm yawg Kham Phas Pham Nyaj Voos, khab nab les kham thib kas peev xwm nrab phaj, les kham khab nab phaj, thawj khab nab khos xab nas ntu qhia peev xwm nrab phaj, thawj xab phas thib xab dis peev xwm nrab phaj, muaj tsoom khab nab txum phaj, khab nab phaj, thiab txhia thawj pawg lwm thawj pawg nrog rau txhia thawj feem hauj lwm tuaj nrog koom. Kev cob txais lub luag hauj lwm hais los muaj Koom Teeb Tsa tub coj xwm, niam phauj Phuam Malis, A Khab Mus Tis thiab yawg A Noos Xav Ins Thab Voos, pawg khos xab nas. Yawg A Noos Xav Ins Thab Voos thiab yawg Npua Lais Pha Nub Voos, xov tooj cua xa suab Yeej Xaj Laus. Yawg Npua Lais Pha Nub Voos thiab niam phauj Xim Malis Kiaub Keej, thau lab phaj Yeej Xaj, thau lab phaj Yeej Xaj, thiab yawg Vas Las Tis Kham, Vas Voos Xam, Vas Lab Xam A Lus Maij, yog yawg Vas Las Tis Kham, Vas Voos Xam, thiab yawg Him Phem Xais Nyab Xis Phas Dos. Nyob rau hauv phib thi tau mloog kam nyeem qhov toov loo hais txog kam teeb tsa thiab tshais tub coj xwm ua hauj lwm. Li ntawd nyob rau sij hawm uas muaj kev tseem ceeb li no, yawg Kham Phas Pham Nyaj Voos tau muab lus ntuas qhia uas muaj ntseb hlub tseem ceeb qee ntu tias kom tsoom tub coj xwm xab mas xis phaj txhia feem hauj lwm yuav tsum sib cog lej ua lub luag hauj lwm kas moos los kuj ib yam li hauj lwm kev saib xyuas ntawm yus kom zoo dua qhov qub, txhawm rau ua kom pab pawg uas yus saib xyuas muaj lub ntsej muag tshiab tuaj, thiab nqua hu rau tsoom tub coj xwm xab mas xis phaj txhia feem xyuam yuav tsum ntxiv kev sib koom tes nrog rau txhia thawj feem hauj lwm uas tau txais kev teeb tsa tshiab, txhawm rau ua kom kev lej ua txhia lub luag hauj lwm mus tau zoo dua qhov qub tuaj. Rooj ncauj lug pwm tsav txawv teb chaws ASEAN thiab nrog rau rooj ncauj lug puag ncig uas muaj feem xyuam. Nyob rau hnub tim 25 lub 10 hli xyoo 2025 no, yawg Thoom Xab Vam Phoom Vij Haj, pwm tsav hauv hwm tsav txawv teb chaws hauv peb teb chaws Laus, tau coj qhab nab mus koom rau rooj ncauj lug pwm tsav txawv teb chaws ASEAN, rooj ncauj lug xab phas pab xab khoom kam moos kev ruaj khov ASEAN zaum thib 30, rooj ncauj lug xab phas hais txog kev ua lub luag hauj lwm ASEAN zaum thib 37, rooj ncauj lug kev koom tes los ntawm tsoom pwm tsav ASEAN thiab pwm tsav xes thas kiv ASEAN nrog rau kev cab kam puag ncig. Koom rau hauv rooj ncauj lug zaum no kuj muaj tsoom pwm tsav txawv teb chaws ASEAN, Timor-Leste thiab les khas thib kam loj ASEAN. Rooj ncauj lug pwm tsav txawv teb chaws ASEAN tau paub hais txog kev ua lub luag hauj lwm npuj li maj xiv ntawm thawj ASEAN ntawm teb chaws Malaysia. Dhau no lawm kuj tau muab kev sib sab laj cev lus hais txog rau phas khis kev sib cog lus sib raug zoo kev koom tes ASEAN phab hnub tuaj nram hav nrog rau cov teb chaws nyob rau phaj phwb uas sawv daws muaj kev txaus siab. Ua ke ntawd kuj yog kev nqaum paj nqaum nruas hais txog rau kev sib cog lus kev sib raug zoo kev koom tes los ntawm ASEAN phab hnub tuaj nram hav tig los puas yeej 50 xyoo, thiab kuj tseem tau muab kev sib sab laj hais txog kev ua lub luag hauj lwm nrog rau tej ntaub ntawv tseem ceeb, nqe lus pom zoo los ntawm tsoom kam tsav coj ASEAN thiab ua mus raws li tsib nqe lus pom zoo los ntawm tsoom kam tsav coj ASEAN. Ua ke ntawd kuj tau muab kev sib sab laj hais txog kev ua lub luag hauj lwm, kev nkag ua xa mas xis xum npus ntawm ASEAN, tshwj xeeb mas yog Timor-Leste, thiab kev koom tes phas khis kev sib cog lus, kev thooj siab koom ntsws txog rau kev ua lub luag hauj lwm tseem ceeb ntawm ASEAN. Nrog rau ntawd kuj yog npaj rau hauv koom txoos kev tshaj tawm txhawm rau kev sib raug zoo txais yuav Timor-Leste nkag ua xa mas xis xum npus nyob rau hauv ASEAN. Ncua sij hawm rooj ncua lug siab kawg ASEAN zaum thib 47, thiab txhawm rau kom tau paub muaj kev sib fim sib raug zoo kev koom tes ASEAN nrog rau sab nraud. Nyob rau rooj ncua lug xab phas pab xa khoom kam moos kev ruaj khov ntawm ASEAN zaum thib 30, txhawm rau kev ua lub luag hauj lwm, tsa muaj kev cab kam kev ua lub luag hauj lwm muaj feem xyuam los ntawm tus ncej txheej hais txog rau kam moos thiab kev ruaj khov hauv ASEAN, los mus txog rau zaj lus tham hais txog rau pab xa khoom kam moos kev ruaj khov ASEAN xyoo 2025. Thiab rooj ncua lug kuj tseem tau txais yuav zaj lus hais txog rau qab xab mais ntawm kev ua lub luag hauj lwm los ntawm zaj lus tham hauv phiaj xwm kev ua lub luag hauj lwm. Nyob rau rooj ncua lug xab phas hais txog kev ua lub luag hauj lwm ASEAN zaum thib 37, kuj tau muab kev sib sab laj hais txog rau kev npaj thiab hais txog rooj ncua lug ASEAN zaum thib 47 nrog rau lwm lwm rooj ncua lug uas muaj feem xyuam, uas yog tsa sawv tab txij li thaum hnub tim 26 txog rau hnub tim 28 lub 10 hlis xyoo 2025, mus nrog rau kev ua lub luag hauj lwm rooj ncua lug siab kawg, thiab nrog rau kev txais yuav zaj lus tshaj xwm los ntawm les kham thib kam loj ASEAN, lub luag hauj lwm ASEAN, rooj ncua lug siab kawg zaum thib 47, zaj lus tshaj xwm coj qhia los ntawm qhab nab kam mab kas tus sawv cev tham vos ntxum rau hauv ASEAN, zaj lus xab nwm los ntawm qhab nab xab phob kiv hais txog rau kev pib thiab kev sib txuas nrog rau ASEAN, zaj lus tshaj xwm los ntawm qhab nab kam mab kas hais txog kev ua lub luag hauj lwm kev thooj siab koom ntsws nyob rau hauv ASEAN. Rooj ncua lug koom rau pwm tsav ntawm teb chaws ASEAN, pwm tsav xes thas kiv ASEAN tau txais yuav zaj lus tshaj xwm hais txog kev ua lub luag hauj lwm ntawm phab xes thas kiv ASEAN, thiab kuj tau txais kev cob kev ua lub luag hauj lwm pwm tsav xes thas kiv ASEAN, muaj kev sib sab laj nrog rau kev cev lus kev coj qhia txoj ncauj ke kev hais daws kev koom tes ntawm phab xes thas kiv hais txog rau nab nyob npais phas xis thiab kev koom tes tiv thaiv txog rau yam uas puas tsuaj txog kev txhim kho nyob rau hauv phaj phwb thiab qab ntuj. Rooj ncauj lug xab mas khoom sib raug zoo Laus xom Kaus Lim zaum thib 14, raws li ntawv luam Vias Cas Maij sau tias, ua raws lus caw ntawm xab mas khoom sib raug zoo xom Kaus Lim Laus, qhab nab phub thees xab mas khoom sib raug zoo Laus xom Kaus Lim uas yog yawg Kham Xuam Kiaub Das Las Voos, thawj xab mas khoom sib raug zoo Laus xom Kaus Lim, tau mus xyuas thiab ua hauj lwm nyob rau teb chaws xom Kaus Lim thaum hnub tim 22 txog rau 27 lub 10 hlis xyoo 2025 no. Nyob rau hnub tim 23 lub 10 hli no, ob xab mas khoom sib raug zoo tau tsa rooj ncauj lug sib ntsib zaum thib 14 nyob rau tsev tos qhua Xeun Kas Dws. uas yog ua thawj mus koom ntawm yawg Kham Xuam Kiaub Das Las Voos, thawj xab mas khoom sib raug zoo Laus xom Kaus Lim, thiab yawg Os Meej Huas, thawj xab mas khoom sib raug zoo xom Kaus Lim Laus. Ua ke no kuj tseem muaj yawg Xoo Kas Luam Mus Nib Thos, tuam siv teb chaws Laus txum nyob rau xom Kaus Lim, thiab tsoom khab nab npaum li ham ngas xab mas khoom sib raug zoo Laus xom Kaus Lim thiab xom Kaus Lim Laus tub coj xwm tuaj ntawm cov muaj feem xyuam ob tog hauv phaj lav thiab es kab xus tuaj nrog koom. Rooj ncauj lug tau suav sau ntaus nqi kev sib fim sib koom tes ib yam li ob xab mas khoom nyob rau yav tag dhau los thiab kab ke phiaj xwm yav tom ntej, uas nyob rau yav tag dhau los ob xab mas khoom sib raug zoo tau muaj txiaj ntsig tiav ntau fab hauv kev sib koom tes, muaj kev sib pab cuam thiab txhim kho nyob rau hauv teb chaws Laus. Tseem ceeb mas yog fab phwb tham khoom leej, kev kawm ntaub ntawv, kev kho mob nkeeg, fab kev pab lossis mab nus xab tham, uas ob xab mas khoom sib raug zoo tau sib pab ua lub tsev kawm ntawv, pab tshuaj kho mob, tsoo tsho hnav, cuab yeej kev kawm thiab lwm lwm yam. Xam raug nyiaj yog 129 txhiab tawm dollar xab has lav. Ua ke no ob tog kuj tau pom zoo txuas ntxiv sib koom tes ua ke thiab ncig ua lub luag hauj lwm raws pha lab npau npaj, uas yog sib cog khos xab nas nthuav qhia kev sib fim thiab sib koom tes uas zoo ntawm ob lub teb chaws rau niam txiv zej tsoom ob lub teb chaws kom tau paub thiab nkag siab, muab kev txhawb nqa ua ke rau kev mus los sib cuag, kev sib fim sib koom tes ntawm niam txiv zej tsoom, txhawm rau tsim kev sib hlub sib pab, tsim kev ntseeg siab ua ke, thiab sib koom tsim kis coj kam ua ke, txhawm rau muab kev pab rau kam nthuav txav thiab txhim kho kev sib fim sib raug zoo thiab sib koom tes uas zoo ntawm teb chaws Laus thiab teb chaws xom Kaus Lim, kom suav hnub tau txais kev txhim kho zoo zuj zus tuaj nyob rau laj dab tshiab. Hloov kho txheej xwm puav vij hauv nroog Luam Phaj Npas, siv peev nyiaj tag nrho 45 lab dollar xab has lav. Raws li ntawv luam zej tsoom sau tias rooj ncauj lug khab nab cob qhia khoo kas hloov kho xim vem lob lossis txheej xwm puav vij nroog Luam Phaj Npas zaum thib ib nyob rau tsis ntev los no, nyob tuam ceeb Luam Phaj Npas, ua thawj tuaj koom ntawm yawg Npus Lwam Xim Xais Vom Laj Voos, lwm thawj pov tswj xeev Luam Phaj Npas, thiab yawg Dej Xoom Kham Tham Maj Voos, lwm pwm tsav hauv hwm tsav ua ke thiab xav khoom, muaj cov muaj feem xyuam tuaj ntawm peev txwm nrab thiab thaj tsam tuaj nrog koom. Yawg Npus Tas Oj Nas Voos, thawj pawg khe ham thiab pham moos hwm tsav ua ke thiab xav khoom tau tshaj xwm txog rau txheej xwm luam hauv khoo kas hloov kho txheej xwm puav vij, tseem ceeb mas yog hauv nroog Luam Phaj Npas, uas siv peev nyiaj tag nrho 45 lab dollar xab has lav los ntawm txhab nyiaj txiag txhim kho Axiv. Nyob rau ntawd, nyiaj pab yog 10 lab dollar xab has lav, nyiaj qiv txais 35 lab dollar xab has lav. Khoo kas no muaj peb oos paj koj tseem ceeb xws hloov kho phwb tham khoom laj hauv nroog, tsim kho txheej xwm puav vij rau kam npaum li kas hauv nroog thiab kev ntoj ncig kom muaj kev tawv qhawv, nthuav txav kev coj puag thiab kev ntiav dag zog poj niam kom ntau tuaj. Seem no lawm kuj tseem muaj txhia lub xeev nyob rau hauv khoo kas hloov kho txheej xwm puav vij hauv nroog xws li tuam ceeb Paj Xes, xeev Cas Pas Xav, Xab Vam Nab Khej, Luam Nab Thas, Npoj Kaub, Npaum Li Kham Xais, Kham Muaj, thiab xeev Ub Doom Xais. Ncua sij hawm teeb tsa ua khoo kas suav tab txij xyoo 2024 txog 2030. Nyob rau rooj ncauj lug zaum no, cov tuaj koom kuj tau sib cog mob siab rau tawm tswv yim tawm lus pom rau ntsiab lus thiab lub hom phiaj ntawm rooj ncauj lug yam mus mus los los, ua kom rooj ncauj lug zaum no tau txais txiaj ntsig tiav raws lus kab tseg. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov mloog hmov tshua, li peb tau mloog dhau los no yog xov xwm hauv teb chaws. Li ntawd pom tau hais tias los txog no lub sij hawm tau tag lawm, kuv Maiv Yiam Xyooj thiab Tsum Lauj ob tug nyeem xov xwm hais los tso tseg li no xwb. Foom lus zoo rau cov mloog kom ntsib kev noj qab nyob zoo, txog sij hawm peb mam rov sib ntsib dua.